Riviera Makarska, jeden z najbardziej malowniczych fragmentów chorwackiego wybrzeża. Można tu zobaczyć przejrzysty Adriatyk, kamieniste plaże, promenady i małe nadmorskie miejscowości, a także potężny masyw Biokovo, który tworzy piękne tło dla całej okolicy. Większość osób kojarzy to miejsce z wakacjami, wysokim sezonem i tłumami na plażach. My przyjechaliśmy tu pod koniec kwietnia, kiedy sezon dopiero się budził, żeby sprawdzić, jak wygląda Riviera Makarska, zanim na dobre zacznie się lato. Zapraszamy na Rivierę Makarską. Riviera Makarska to około 60 km wybrzeża, rozciągającego się między Brelą a Gradacem, a jej głównym miastem jest Makarska. Naszą podróż rozpoczniemy w najważniejszym mieście Riviery, czyli w Makarskiej. To nadmorski kurort z plażą, promenadą, portem i wakacyjną atmosferą, ale największe wrażenie robi jego położenie. Tuż nad miastem góruje potężny masyw Biokovo, który tworzy jeden z najpiękniejszych krajobrazów w całej Chorwacji. Najbardziej znanym miejscem w Makarskiej jest Riva, czyli promenada ciągnąca się wzdłuż portu. Z jednej strony cumują tu łodzie, jachty i statki wycieczkowe, a z drugiej znajdują się kawiarnie i restauracje. Nad tym wszystkim wznoszą się góry, które sprawiają, że nawet zwykły spacer jest naprawdę wyjątkowy. Pod koniec kwietnia było tu jeszcze zaskakująco spokojnie. Część lokali dopiero przygotowywała się do sezonu, ale bez problemu można było wypić kawę, zrobić zakupy albo znaleźć coś do jedzenia. Obok promenady ciągnie się jedna z najbardziej znanych plaż na Rivierze Makarskiej. Ma wszystko to, z czym kojarzy się chorwackie wybrzeże. Jasne kamyki, przejrzystą wodę i sosny rosnące blisko brzegu. Kilka kroków od promenady i plaży zaczyna się starsza część Makarskiej, z wąskimi uliczkami, kamiennymi domami i niewielkimi placami. Najważniejszym miejscem jest plac Kačíča z kościołem świętego Marka Ewangelisty, którego dzwonnica jest widoczna niemal z każdego punktu w Makarskiej. Niedaleko znajduje się też klasztor franciszkanów, a w nim Muzeum Muszli, znane z jednej z ciekawszych kolekcji tego typu w Chorwacji. Niestety w czasie naszego pobytu muzeum było zamknięte. Będąc w Makarskiej można wejść na wzgórze Świętego Piotra. Widać stąd port, plażę, otwartą przestrzeń Adriatyku oraz przede wszystkim przepiękny krajobraz z górami w tle. Warto wybrać się tu na krótki spacer, by odpocząć od najpopularniejszej części kurortu i zobaczyć Makarską z trochę innej perspektywy. Ścieżka prowadzi przez skalisty, zielony teren z kilkoma punktami widokowymi. Po drodze mijamy mały kościółek Świętego Piotra. Jego historia sięga XIII wieku, choć po silnym trzęsieniu ziemi w latach 60. musiał zostać odbudowany. Na końcu półwyspu stoi latarnia morska. Znajduje się tu też rzeźba Świętego Piotra, czyli patrona wzgórza.
Obok, na barierce, wiszą kłódki zakochanych. Lokalna tradycja mówi, że po zapięciu kłódki kluczyk należy wrzucić do morza, co ma zapewnić trwałość uczucia. Z tego miejsca rozciągają się też przepiękne widoki, między innymi na centrum Makarskiej, masyw Biokowo i park Osejawa. Po drugiej stronie miasta znajduje się park Osejawa. Wystarczy odejść kawałek od promenady, żeby znaleźć się wśród zieleni, cienia i spokojniejszych ścieżek spacerowych. Warto przejść się wzdłuż wybrzeża, by dotrzeć do jednej z najbardziej malowniczych plaż w całej okolicy. Przez park Osejawa prowadzi ścieżka na plażę Nugal. Z centrum Makarskiej dojście zajmuje około 30–40 minut, a trasa biegnie przez dziki i kamienisty fragment wybrzeża. Nugal jest ukryta między wysokimi skałami i ma zupełnie inny charakter niż miejskie plaże przy promenadzie. Nie ma tu typowej infrastruktury, dlatego warto zabrać wodę i wszystko, czego będziecie potrzebować na miejscu. Warto też wiedzieć, że plaża Nugal przez lata była znana jako plaża naturystyczna i nadal bywa opisywana jako miejsce również dla naturystów. Planując wizytę, trzeba też wziąć pod uwagę położenie plaży. Przez wysokie skały słońce znika tu wcześniej niż na bardziej otwartych odcinkach wybrzeża. Dlatego na plażowanie najlepiej wybrać się rano albo wczesnym popołudniem. Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo pomoże nam to w rozwoju tego kanału. Z Makarskiej ruszyliśmy też bardziej na północ. Podjechaliśmy autobusem do Breli, a do Makarskiej wróciliśmy pieszo wzdłuż wybrzeża. To około 12 km trasy, więc jeśli lubicie dłuższe spacery, naprawdę warto się tędy przejść. Dla nas był to jeden z najlepszych sposobów poznania Riviery Makarskiej. Przez większość czasu szliśmy blisko morza, obok plaż, zatoczek, sosen i małych miejscowości, w których można zatrzymać się na odpoczynek albo kąpiel. Trasa jest też popularna wśród rowerzystów. Brela to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na całej Rivierze. Znajduje się tu słynny kamen Brela, czyli skała porośnięta sosnami, która stała się symbolem tej miejscowości. Obok leży plaża Punta Rata, znana z jasnych kamyków, przejrzystej wody i gęstego lasu sosnowego. Często pojawia się w zestawieniach najpiękniejszych plaż Europy i świata. Nieco dalej znajduje się plaża Podracze, położona w kameralnej zatoczce otoczonej skałami.
Idąc dalej w stronę Makarskiej, mijamy Baszką Wodę. To klasyczny nadmorski kurort z palmami, portem, długą promenadą, żwirową plażą i sosnami dającymi cień przy brzegu. Warto też na chwilę zejść z promenady i pospacerować kamiennymi uliczkami. W centrum znajduje się kościół Świętego Mikołaja, patrona miejscowości, z charakterystyczną dzwonnicą. Po drodze do Makarskiej leżą też inne miejscowości, takie jak Promajna. A im bliżej Makarskiej, tym wybrzeże staje się bardziej skaliste i surowe. Masyw Biokowo wygląda imponująco praktycznie z każdego miejsca na Rivierze. Tym razem nie byliśmy przygotowani na trekking, czego później trochę żałowaliśmy, ale postanowiliśmy skupić się głównie na wybrzeżu, plażach i nadmorskich trasach spacerowych. Warto jednak wiedzieć, że Biokowo da się też zobaczyć bez długiej górskiej wędrówki. Można wjechać tu samochodem albo wybrać się na zorganizowaną wycieczkę na Skywalk Biokowo. Szklany taras widokowy zawieszony nad zboczem, położony na wysokości 1228 metrów. Skywalk Biokowo to dziś jedna z najbardziej rozpoznawalnych atrakcji całego regionu. Sama konstrukcja robi wrażenie, ale najważniejsze są tu oczywiście wspaniałe widoki. Jeszcze wyżej znajduje się Sveti Jure, najwyższy szczyt Biokowa, sięgający 1762 metrów nad poziomem morza. Prowadzi tu asfaltowa, bardzo widowiskowa droga z licznymi zakrętami i punktami widokowymi. Jeżeli lubicie długie spacery, możecie też ruszyć na południe od Makarskiej. My doszliśmy aż do Podgory. To około 9,5 km w jedną stronę. Najpierw trasa prowadzi w stronę Tuczepi, przez Park Osejawa. Przez dużą część drogi idzie się blisko morza, wzdłuż plaż, promenad i sosnowych fragmentów wybrzeża. Tuczepi to miejscowość znana przede wszystkim z długiej plaży, przejrzystej wody i szerokiej nadmorskiej ścieżki, która ciągnie się wzdłuż wybrzeża. Tuczepi ma też niewielkie centrum z portem i restauracjami przy nabrzeżu.
Jeżeli spojrzycie w górę, dostrzeżecie szklany taras widokowy Skywalk Biokowo. Z tej perspektywy dobrze widać, jak wysoko się znajduje. Po krótkim odpoczynku idziemy dalej i mijamy kolejne kameralne zatoki i niewielkie plaże. Docieramy do Podgory, gdzie również mamy plażę, promenadę i widoki na Biokowo. Ale większą rolę odgrywa tu port i nabrzeże, wokół którego skupia się życie miejscowości. Nad Podgorą góruje też jeden z najbardziej rozpoznawalnych punktów tej części Riviery. Z daleka wygląda jak nowoczesna rzeźba, ustawiona na zboczu nad miastem, ale tak naprawdę ma ważne znaczenie historyczne. Pomnik upamiętnia powstanie partyzanckiej marynarki wojennej w czasie II wojny światowej. Warto tu podejść nie tylko ze względu na sam pomnik, ale przede wszystkim dla widoków. Z Podgory można wrócić do Makarskiej autobusem, ale my zdecydowaliśmy się pójść pieszo, częściowo inną drogą niż wcześniej. Jeśli macie więcej czasu i chcecie pojechać jeszcze dalej na południe, warto zajrzeć do kolejnych miejscowości Riviery. Za Podgorą leży Igrane, mniejsze, spokojniejsze i bardziej kameralne. Dalej znajduje się Drvenik, skąd odpływa prom na wyspę Hvar. Jeszcze dalej na południe leży Gradac, ostatnia miejscowość Riviery Makarskiej. Riviera Makarska dobrze sprawdza się też jako punkt wypadowy na rejsy. Z wielu nadmorskich miejscowości można wypłynąć na panoramiczną wycieczkę, a z wybranych portów również na pobliskie wyspy. Chorwackie wyspy zostawiamy sobie na kolejny wyjazd, więc tutaj tylko zaznaczamy, że istnieje taka opcja. O Braczu, Hvarze i innych wyspach opowiemy Wam dokładniej przy innej okazji. Na Rivierze Makarskiej byliśmy pod koniec kwietnia. Sporo miejsc było jeszcze zamkniętych, ale bez problemu dało się zrobić zakupy, wypić kawę czy zjeść coś w restauracji. Wydaje nam się, że czasem warto przyjechać w tak popularne miejsce wtedy, kiedy większość osób jeszcze o nim nie myśli. Dajcie znać, czy już tu byliście, a może przekonaliśmy Was, żeby przyjechać tu poza sezonem. Jeżeli nie chcecie przegapić naszych kolejnych filmów, zachęcamy do zasubskrybowania kanału Poznaję Kraje.